Bono bego ta rang kwrwi kwai mang jada. Hello everyone, teisa lamsoko nongno tini ni kwtal video o. Hingke tini khe chwng para thangna hinwi ready wnglaijak tabuk 10ta rok tam, 10ta hinwi. 10ta tam tong tabuk. Hingke satung bo ekdom kutung. Tok khe para thangsinai tini khe. Ready wngjak ang wngjak, yang bo wng tongkho tam tam jan bo khaiya. Thasing simi 1 ghonta nangkha ready wngnani bo. Hingke tabuk khe chwng tini khe line gari bai thanglai hingke tabuk. Motor stand ma thangnai, motor stand simi Nagarjala, Nagarjala simi Bisramganj thangsinai ta. Hingke takhe ready wngjak satung kutung bahai san samiya. Ho, ho. Ready tak ready tam, tam. Satung kolma. Sir mask thokpo. Siya. Buduk bo torma. Mask buduk bo tola man tola phungla phungla. Tola. Dogor dogor re. Nela bono mask buduk bo tola man buino soida. Abo corona. Ingke take chwng ready wnglaijak, take thangnani, da juta kawi ongkhor sinai khe ta. Ingke. Ki paikha ne? Ingke ongkhor ingke ani juta, ani juta dadi. Juta dadi. Eh, samia. Dadi cepat. Take chwng ready wngkhe na, ang khe na. Naitokni norok video joya sak tini khe chwng direct, tini video hwnkhe direct thangwi tini mane thangwi sai tongkha. Tini mane ko baran simi ongkhor thangwi para sogwi mani video nai. Hingke khna khe kha saring simi continue khainai para tam tam khaya borok norok video ni bisingtwi nuknai. Hingke tini o para to koi bisi tongya. 3-4 din tongnai hingke o 3-4 din ni video norok episode wise khe nuknai khe ta parani vlog. Hingke norok video no soi naithok khe like di, tei video no soi aswk nai tong di. Tabuk chwng ready wng sinai. Bye bye. Bono bego ta rang kwrwi kwai mang jada. Bwrwi rok hai kwai rok dai ma. Bo tamo kwaisa khe bo, bo gari kaimaya hingke kwaisa khe se bo gari kaimano. Boni bithi rok te kwai rok. Eng talam sudi. Tabuk khe thang ongkhor lai sinai khe chwng. Tabuk khe chwng ongkhor lai kha. Nogo thana ne. Ni bonja kota wano wano. Nangya nang gori rok andong. Ta khe chwng oro. Himi tong lai rickshaw kanai ta hi. Oi rickshaw hai di yango. Ei phaikha. Ta khe chwng nogo thangnai. Hingke motor stand thangnai ta khe motor stand simi Nagarjala thangnai. Hingke aboni khe direct nog sogwi sinai khe ta. Norok video nai tongdi soi sak soi sak soi sak. Video no soi sak no ma nai nai. Khibi da ro. Chabai mane ma khibo. Hingke norok video no soi sak nai tongdi ang samani. Motor stand? Oh, poro. Stand ni. Gosi ang isi gosi kabo. Ang makin berang berang puno mutong rong. Tamo khe motor stand no sopai kha, ya sopai pai Nagarjala ni gari mane. Mo auto da tom tom hai di ang mane ta khe thang tong kha. Tini kwbang kha hingke bo gari mo daily no, no thang khe no oklai kha. Hingke no kharang na. Ta khe Nagarjala thangnai, Nagarjala to Bisramganj, hingke direct Bisramganj. Tabuk khe Bortola, Bortola, Nagarjala sopai kha. O yang kha Nagarjala ni bus, gari jang bus naikhe de. Road cross khaise bus ma kaisinai. Tak thang tong belai jam keje keje. Tama? Ngedang jege jang jak nge tak thang tong ta. Gari kawi khe belai tungkha. Thanda khe ma thang khe nai. Ang bus sopai ya. Bus to borok kwrwi yang ukulok bwskango khe full gai ba, ba, ai. Bwskango khe full borok yang ukulok khe borok kwrwi. Ni rak thang tongo. Nai no. Bus ukulok ma kau kha bo. Stage o khlai jao nai. Hingke tabuk chwng bwskango thang tongo. Ei, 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 hingke. Tama? Hingke sogwi malai sini bising o, bisi bazar o call khaina gera masong bazar phainai song call khaina pigena bahai phaino phaiya. Hingke tak thang sinai para o, para o malai sini, bye bye. So finally chwng bising o sokphaikha. Tak srapsa bathagwi ice cream masa kha kolomani. Hingke ta boro nasing tongo, masong phai tong bazar o. Hingke borok nasingwi nogo pal khe thang sinai kita, hingke oro bathagwi ice cream chai tongo. Jona kaisa bo khe 20 taka dam, ang khe 30 taka. Bo dam chaya. Ei jona kaisa. Tabuk aro naisingwi, srapsa naisingwi, bo bwkha pal khe chaga ang tei kisa. Obo khe Bishramganj bazar. Mo sim nanai? Ha? Bishramganj bazar naidi. Oro town ni side o se manwi kwlai kwlai nai. Ha? Tei tam nanai ba? Alok? Aro hamya. Ni yor tong. Alok 25 taka. Mwkhwtwng, mwkhwtwng tei kunu kwrwi. Wah, 400, 400 KG. So chicken and this side, fish. Bisa naba? Piece khai tong nai. Babu ta koita phainai babu? Oh, sari go phainai. Good evening jotono no. Tabuk khe sarik chwng thang paikha. Ang phaigila. Phaigire. Phaigire, phaigire. Ar masa kobor, kobor, kobor ni mwkhang naigiri ko. Emon kobor. Intau. Kire. Hello, what's up? Hingke tabuk khe sarik wng thang paikha, hingke tini tam tam khe tini bazar sokpaikha, Agartala khai bazar sokpaikha. Bazar sokpaikha aphuru ang side ba hingke aphuru bazar srapsa bathagwi ma song naisingkha, borok phaikha, borok kisa hati rok khailaikha, bazar gurikha, ama bai khe manwi rok pailaikha hati khaikhe. Hingke hati khaimang khaimang dibor pura tam sanai khe dibor wngsukha. Hingke satung bo tongmani kolom aswk kolom kha, ani pura shirt rok pura bebak si tongma khe hingke pura vlog rok khainani kunu mood phaliya aswk kolom mani bo hingke tobo phabar khe hati khai gari nai phaikha nok sokpaikha, nok sokpaimani se 1:30 ya tei rok wngkha hingke nok sokpaikhe direct phaikhe no fan tola rokowi ma tongkha. Hingke tabuk sarik bai kha thasing no twi rok tu mane thuwi bachai twi tokwi bai rok. Hingke tabuk kisa fresh tresh wng tongkha. Hingke tini ekdom dibor khe belai kosto. Tamo? Ringhor tongkha. Tamo bai ringhor tong ang sakha de. DBS ni magazine no phunukna bagwi sa nini DBS ni magazine agini nosto wng thangkha uri sai bai khe abo ringhor tong. Nwng tabuk kisa saring kha vlog chengwi rwjakha tini vlog hwnkhe. Chwng paina hinkhe khwnani ani tam sanai khe khwnani khwnani khwna tei kaisa part swnam sanai khwna day 2, tini day 1, khwna day 2 tei wngnai se episode wise jeswk para tong sasong vlog nuknai hinkhe Oreo biscuit. Aswk mana rwngya sida biscuit sanai. Mo kisa kisa yang khe hinkhe tini ni Jemasa phaikha. Ei, mama sa kobar. He. Long sai pe gina. Long sai pe gina ni mom. Hingke tinin video sujorong sinai. Subscribe, share, comment, comment. Nai to. Phaikari biyang vlog ka phaikari. Tini bela kheno kothin nok tini hingke tini day 1. Tini day one hwnkhe tini Agartala to para sokmani video nungnai. Khwna hwnkhe khwna je nogo tongmani tang nogo je tam tam khaima abo nungnai. Hwnkhe tema sa, tema sa, bo vlog khai tenai jebena. Nare, gen tu, phone tu switch off wngwi thangkha. Do. Nwng phuru vlog khainai sa. Nai di ko kya, gen. Amo narok thwngwi nai de ta sasi. Nai di, hai ni save khai di. India bike game 3 nai phai no save khai nai di. Mo tane Facebook o video khai ni ano phone nang to. Hwnkhe tini video khe norok mane tini khe tei nai khwna ni khwna tei kaisa episode kwtal wngnai. Tini ni video ro party senda aswk lok kolok wngnai khe betalai. Hwnkhe ko yang para. Ang bum phan ri janu. Si nok yang si yang yang sai to ang yang nok ukuluk sai to phai tong video khai tong. Ang office no ba thana phai tong khe ba. Ito sui ni bidi sui sui. Nini bung tam sadi. Ishan Debbarma. Nwng bwswk class o pori tong? One. Nwng YouTube khulukna? Ni khuluknai tini. He? Khuluk, khuluk. Nwng, phano se Facebook o habu. Nwng vlog khaina rwngba? Ara khaina rwngya phano ta. Ani je ichha da, nini je ichha da tamo. Nwng bra, oi. Ki? Ano dei. Ora to kaisa biscuit, Oreo biscuit ajang tero. Ang tei sunset, ang sin para, man sin para yang bolong si. Ang kheto si. Oh, tal. Nge tini video sang paisinai norok video rok naisok khe like tei subscribe rok khai di. Hingke juta kok saka. Hingke norok. Hingke khna khna hingke para de tongmani video nai. Tini khe aswk aswk ang saka. Chung di. Basak di. Basak di. Ang sabai khe nama tola sai, ni nang, nala nang khai ni batle. Hingke aswk tini bagwi malai khna norok bai teisa video o. Hingke aswk tini hambai. Tei video rok chajak na chajak khe tei. Like khai di. Yes, share khai di. Comment khai di. Video no naithok khe subscribe khai di. Tini bagwi aswk no, bye bye. Subscribe, subscribe. Bye bye.